Masha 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 danki p'e palabra. Mi ke yama un bon tardi na tur presente. Mi ta bai share mi presentashon seguidamente. Sí, bon tardi. Mi nomber ta Clifford de Lanoy. Mi ta inspector di medio ambiente y naturalesa. Mi ta traha na Inspeccion di Salubridad Publico. Anto mi ta coordinador tambe di X-Team. Pa esnan cu no ta familiar cu X-Team, X-Team ta e team multidisciplinario cu ta tene su mes bezig cu control riba aspectonan di medio ambiente, pero cu ta traha tambe conhuntamente cu otro ministerionan pa por haci esaki. Laga mi check aki. Sí. Pa mi pa pasa en breve di e contenido di mi presentacion. Mi ta bay para keto eigenlijk riba cuater aspecto di kico control ta eigenlijk. So nos ta usa e palabranan control, inspeccion, supervision, tur esakinan hopi bia nos ta usa nan brua den otro, anto ta bon pa sa e diferencia i kiko kada un ta para p'e. Dus no lo para ketu ratu na e definishon i e tipo di kòntròlnan tambe ku nos ta ehersé. Nos ta bai tambe e di dos parti kon ta apliká kòntròl. Dus einan lo mi para ketu na e leinan vigente, den e kaso aki spesialmente e leinan di medio ambiente i e tarea i outorisashonnan tambe ku nos di inspekshon tin pa por hasi esaki. E instrumentonan administrativo ku nos tin pa por ya ehersé e parti di mantenshon di lei i tambe strategia di kòntròl. Komo di tres parti lo mi para un ratu ketu na e tepnan pa empresario. Dus abo komo empresario ku ta vòlg e webinar aki lo por haña mas ya kuminda eigenlijk pa sa kon pa aktua, kon ta prepará durante, promé i despues di un kòntròl i tambe kon bo por build up un relashon di supervishon ku e instansha ku ta ehersé kòntròl di moda ku e kòntròl ta kana mas smooth. Kiko ta kòntròl? Manera mi a bisa nos tin diferente definishonnan ku ta wòrdu usá den e área di kòntròl. Nos ta kuminsá ku inspekshon. Bo ta pensa, nos ta bisa, ya, ami ta inspector, por ehempel, di medio ambiente, o tin inspectornan di medio tambe. Pero kiko ta un inspeccion eigenlijk? E ta eigenlijk un forma di control riguroso a base di cuadronan stipula. Dus no simplemente pa loco controla, pero bo tin cuadronan stipula. E cuadronan aki por ta relaciona cu normanan y regulacionnan legal, dus un ley. Kondishonnan di pèrmit ku bo por tin. Bo por menshoná ku, por ehèmpel, di parti di medio ambiente bo mester di un pèrmit di molèster pa hasi hopi aktividat ku lo por kousa molèster òf riesgo di molèster òf daño na medio ambiente. Bo tin standaardnan di kalidat, seguridat, medio ambiente, etcetera tambe. Un dje standaardnan aki, por ehèmpel, ta e standaard di kalidat di airu, pero nos tin standaard di kalidat di sonido tambe. Anto si bo bai den otro areanan, por ehèmpel bo tin standaard di kon pa bo atendé ku higiena den kushina, kuminda, etc. Nos esei ta e parti di inspekshon. Supervishon ta loke nos ta yama na hulandes toezicht. Anto e ta mas bien un vigilansha riba kumplimentu di e kuadro stipulá. Dus ta vigilansha riba kumplimentu di lei. E ta, ora bo ta papia di supervishon, bo ta papia un tiki, ke e palabra mes un tiki mas pasivo ku inspekshon ku ta rekerí un akshon konkreto. Por ehèmpel, mi tin pa menshoná, bo tin CFT ku ta Kolegio di Supervishon Finansiero, ku ta na hulandes College Financieel Toezicht, pero instanshanan manera inspekshonnan di meo, inspekshon di GMN tambe ta bodynan, entidatnan ku ta enkargá ku supervishon. Anto e hendenan ku ta traina nan hopi biaha nan ta aangewezen, dus nan tin outoridat pa ta un supervisor, esta un toezichthouder. Mantenshon, mantenshon na hulandes ta handhaving. Hopi biaha bo ta mira nan ta usa na papiamentu tambe e team di handhaving, pero e palabra korekto ta mantenshon. Anto esakinan ta regardá akshonnan pa logra kumplimentu ku e leinan òf e kuadro stipulá òf stòp inkumplimentu ku esaki. Anto hopi bia bo ta mira ora bo bai den parti handhaving of e parti di mantenshon, bo tin mantenshon penal, dus strafrechtelijk, kaminda bo tin e tarea di polis of den nos kaso den inspekshon nos tin polisnan ekstraordinario ku por duna butnan etcetera ku al final lo resulta serka Ministerio Públiko pa vervolging. Bo tin sanshonnan tambe, sanshonnan administrativo i bo tin medidanan di korekshon òf preshon ku no ta asina leu manera un sanshon pero ku tambe ta guia. Den kaso di inspekshon nos ta papia hopi bia di un aanwijzing eigenlijk, dus un instrukshon pa ya pone tòg preshon pa e hende kumpli ku e normanan òf e leinan vigente òf stòp e inkumplimentu. Akinan mi ke para ketu un ratu na e realidat di kòntròl, pasobra hopi bia ora bo ta papia di kòntròl, di mes bo tin e kuadronan ku bo menshoná, pero e no ta asina zwart-wit. Bo tin diferente kombinashon den kua kòntròl por hunga un ròl si òf nò. Si bo wak e e realidat total di kon nos ta biba, bo tin algu ku naturalmente ta legal, dus ta konforme lei i no ta kousa molèster, den e parti ei nos no tin niun tarea, dus e ta bon, e por sigui bai manera e ta bai. Bo tin e dos ròntjinan ku mi ta bisa e kuadro di lei anto e kuadro di riesgo. Den e kuadro di lei bo tin un aspekto ku de fakto ta ilegal, pero si e no ta kai kombiná ku e kuadro di riesgo impakto ku tin un riesgo òf impakto negativo, e no ta algu ku ta kousa molèster. Den e parti ei, dus e parti ku ta ilegal pero ku no tin de facto impakto na medio ambiente, hopi bia nos approach ta un approach di guia. Pasobra bo ke pa hende kumpli ku lei, si es hopi bia ta mará na riesgo si, por ta no a yega na impakto pero tin riesgo maske kon chikito ta, e tin e riesgonan. Den e kuadro kaminda bo tin ku e kos ta legal pero e ta kousa molèster tòg, einan bo ta mira ku tin un mismatch entre loke tin regulá den lei i loke ta biba eifonan. Enanan e parti di evaluashon, e orea den pueblo nos ta asumié komo inspekshon, anto einan nos tin un tarea tambe pa konsehá minister, konsehá e ministerio pa por hasi adaptashon den lei òf adaptashon den manehonan pa asina redusí impakto. Anto e parti kaminda nos nos kerntaak eigenlijk ta komo komo inspekshon ta kaminda bo tin e aspekto ku i ta ilegal i ta kousa molèster. Anto inana bo ta bai konsentrá pa bo por aktua i sòru pa tin mantenshon di lei. Ya, den e parti di tipo di kòntròl bo tin nos ta kategorisá dos tipo di kòntròl. Bo tin kòntròlnan ku ta atministrativo. Esakinan mas bien bo ta bai wak e raportaje nan periodiko hendenan ku tin ku òf kompanianan tin ku duna kisas anualmente òf kada kuartal un raportaje kaminda konforme e permit ku nan tin bo ta bai mira kon e estado ta di nan kumplimentu. Monitoreo, un ehèmpel di esaki ta por ehèmpel ku Ministerio di GMN ta monitoreá kalidat di airu pabou di refineria. Esaki ta un kos ku ta sosodé bintikuater shete, anto bo por wak e tambe riba e wèpsait di luchtkwaliteit òf luchtmetingencuraçao punt org. I bo tin inspekshon di bukinan tambe, dus kaminda bo tin e registronan interno ku inspektor por pidi eri pa hasi inspekshon di esakinan. I banda di e kòntròl atministrativo nos tin kòntròl den field tambe, anto e nanan hopi bia esei ta e kos ku bo ta mira ta yega notisia tambe, kaminda bo ta mira e tim di kòntròl ta sali i ta bai na e sitio en kuestion pa bishitá i kontrolá. E por ta bishitanan anunsiá, dus kaminda bo ta bisa oke periódikamente mi ta bini òf na un den un temporada stipulá bo ta bin kontrolá, òf e por ta ya bishitanan no anunsiá tambe kaminda bo ta bini sin anunsiá pa bo por wak ku e situashon ta mesora real sin ku hende sa ku tin un kòntròl na kaminda. E por ta a base di keho òf rutinario, dus bo por tin un maneho tambe ku bo ta bisa okey e aña aki nos ta dediká a un tiki mas tempu na kòntròl di garashinan, anto bo ta bisa okey nos ta kuminsá di pariba bai pabou esei ta kòntròlnan rutinario, bo no mester tin aanleiding eigenlijk pa kontrolá, anto a base di keho si bo tin un aanleiding hopi spesífiko ku bo ta bai. Anto e kòntròlnan por ta basá riba karakternan general, por ehèmpel di medio ambiente, òf bo por bai hopi spesífiko di bisa nò, mi tin un keho ku ta relashoná na zonido, mi no ta bai wak e otro aspektonan, pero mi ta bai sèk pa bai kontrolá zonido. Aki na ya mi ta mustra un par di potret of un potret kaminda bo ta mira e parti di kòntròl atministrativo. Entonces esaki ta un ilustrashon duidelijk di ora bo bai den field, ya, kon kiko bo ta topa eigenlijk. Di e parti di aplikashon di kòntròl, mi ta kuminsá pasa breve den e legislashonnan ku nos a traha kuné. Nos a traha ku dos lei primeramente ku ta Hinderverordening Curaçao. Esaki ta e base di e hindervergunningnan. Dus tur hende, mi ta kere hopi empresario sa ku bo tin un garashi, bo tin un restaurant, bo tin kalke fábrika bo mester di un hindervergunning. Awor aki ta bezig ku e proseso pa adaptá esaki pa hinka kalidat di òf normanan di kalidat di airu tambe den. Dus e asina yama Landsverordening Luchtkwaliteit, pero esaki lo drenta na vigor mi ta kere den transkurso di otro aña. Ta relashoná tambe ku e kaso ku ta tin di medio ambiente di e organisashonnan ambiental versus gobièrnu pa ku regulashon di kalidat di airu. Banda di esei nos tin e Landsverordening Openbare Orde tambe. Esaki ta un tiki mas amplio, dus no ta rigi aspektonan di medio ambiente so, pero di orden públiko en general. Anto na esaki aktualmente e kalidat di airunan ta mará. Entonces bo tin un LOO-vergunning tambe ku ta mará na esei. Esei lo bai kambia naturalmente na momento ku e adaptashon di Landsverordening Luchtkwaliteit drenta na vigor. I pa futuro tin un Landsverordening Grondslagen Milieubeheer ku lo bai rigi eigenlijk, ku ta bai ta un lei madre, un lei di kuadro ku ta inkorporá literalmente tur kos ku tin di ber di medio ambiente. Den e kuadro, si esaki nos a papia kaba, e tareanan eigenlijk di inspekshon, nos ta parti nan eigenlijk den tres pida, bo tin e tarea general ku ta tarea pa promové kumplimentu ku leinan di medio ambiente, esta minimalisiá e riesgonan riba medio ambiente anto kombatí molèster pa otronan ku tambe ta, ya, kompartí e medio ambiente ku bo. E tareanan di supervishon riba kumplimentu ku regulashonnan legal, dus einan bo ta wak sèk e parti di lei. Den nos kaso ta salubridat públiko en general, anto den mi kaso komo inspektor di medio ambiente mi enfoke ta riba medio ambiente. Pero por ehèmpel pa duna boso un ya un mihó bista, bo tin akinanan tambe inspekshon ku ta regardá kalidat di remedi, bo tin inspekshon ku ta o ku ta Inspectie Gezondheidsbescherming ku ta wak e asuntunan di pestisida i higiena i bo tin Inspekshon di Kuido tambe ku ta wak kuido hospitalario pero kuido di hende grandi tambe etcetera. Banda di esei nos ta atende keho, dus kaminda tin molèster di keho etcetera tin un liña di keho di exti mi ta kere esei lo bini mas dilanti tambe den mi presentashon kaminda esunnan ku ta eksperensiá molèster por entregá keho anto Nan ta wòrdu registrá i atendé konformemente. I last but not least, e parti di konseho, manera mi a bisa, nos ta orea di pafó pa gobièrnu. Dus nos ku ta kontrolá riba kaya, nos ta mira ki ta pasa, nos ta wak si tin mismatch òf no ku leinan, anto nos ta konsehá, sea pidí, dus gevraagd òf ongevraagd, nos ta konsehá e minister di GMN. Kon nos ta apliká e lei? Akinan nos ta papia di e parti di outorisashon ku nos tin. Den kuadro di hindervergunning nos tin e outorisashon di supervishon ku ta un outorisashon basta amplio, ke men kaminda bo por pidi akseso i traha kopia di bukinan base di dato sea ke no ta sea ke ta outomatisá òf no. Tur esaki ta parti di e outorisashon ku nos tin komo komo toezichthouders òf komo inspektornan. Por drenta ku aparatura propio tambe. Pensa por ehèmpel riba un sound meter, sound level meter, òf un kos ku ta midi kalidat di airu, pero natural esei tambe ta un kamera di saka potrèt. I tur eseinan, tur ku ta nesesario pa por hasi e tarea. Nos por laga nos mes wòrdu kompañá tambe pa personanan ku e inspektor apuntá. Hopi biaha esakinan lo ta ekspertonan. So un inspektor ta mas general bezig ku e kuadro di lei, pero kisas tin algu hopi spesífiko, por ta mester identifiká un tipo di supstansia ku ta rekerí sierto ekspertisio, anto esei ora bo ta laga e eksperto bini huntu ku bo. Nos por kondusí investigashon riba supstansianan tambe, pues ku e muestra di esakinan por bai analisá verder den un laboratorium. investigá tambe karganan di vehíkulo i asta lo nos por demandá e shofèrnan pa para esakinan di modo ku por hasi e inspekshon. Dus ta bo ta mira ta un base basta amplio tin ku e outorisashon legal den e kuadro di hinderverordening ta duna e inspektor. Artíkulo 43, ku ta e siguiente ya aspekto tambe ku ta importante pa para ketu na dje, ta obligá tur hende ora ta trata di kòntròl, ora ta trata di e parti di toezicht, pa duna koperashon i tur informashon ku e supervisor rasonablemente ta pidi pa por ehersé su tarea. Mi ta bisa rasonablemente natural paso Komo inspektor bo ke wak kumplimentu di lei. Ke men bo no ta bai pidi nada òf si un inspektor pidi algu no ta ku ta totalmente no relatá na esei di mes esei komo hende ku ta onder toezicht staand bo tambe tin bo derecho. Pero pa e outorisashon grandi eigenlik ei ku lei ta otorgá e inspektor E ta protehá esun ku ta wòrdu inspektá tambe, den e sentido ku na artíkulo 44 ta e ta brinda protekshon kontra mal uso di 43. Ke men, abo ku ta wòrdu inspektá semper por hasi uso di esei. Anto e supervisornan tin un obligashon di sekresia tambe di tur loke ku sali pone òf wòrdu pone na nan konosementu durante e e momentu ku nan ta hasi uso di e outorisashon ei òf di tur e bevoegdhedennan ei. Anto outorisashon pa apliká medidanan atministrativo, te ainda esaki ta den man di Minister di GMN, pero manera m'a indiká ta tin prosesonan pa kambia esaki, anto pa hasiele konforme e standaard ku tin kaba den Inspekshon di Salubridat, kaminda ku ta e inspekshon komo instansia ta esun ku tin e tarea pa apliká e medidanan atministrativo. Manera bo sa mira tambe den Landsverordening Inspectie voor Volksgezondheid ku ta rigi eigenlijk e outorisashon di e inspekshon di salubridat. Esaki kaba ta reglá pa su inspektornan, solamente e parti spesífiko di medio ambiente ainda no ta reglá komo tal. E instrumento di mantenshon administrativo. Nos lei di hinderverordening konosé diferente instrumento pa por yega na mantenshon di e lei. Esun ku mas bo ta tende di dje ta stopzetting. Stopzetting ta kaminda bo ta para e aktividat sea parsialmente òf total, sea pa tempu definí òf pa tempu indefiní. Entonces tur eseinan ta mará na e kondishon di e inkumplimentu, anto kiko mester hasi pa yega na kumplimentu. Dus por tin stopzettingnan ku ta definitivo paso e ta bira praktikamente imposibel pa bo yega na kumplimentu den e estado ku bo a haña e situashon, anto tin par di kaminda bo ta bisa nò, A base di e kondishon aki, si bo kumpli ku nan, bo por resumí bo aktividatnan. Anto e stopzetting ta sosodé hopi bia ku un seo físiko. Si bo wak mi ta kere Ronnie lo por papia despues di esei, kaminda bo tin un sticker ku ta indiká ku e negoshi a wòrdu será pa tal i tal motibu, anto denter di tantu tempu lo bo por bia bek si of no. Dus eseinan lo wòrdu indiká tambe na e negoshi. Anto den kaso ku ta ègt nesesario por hasi uso di sterke arm, dus forsa bruto kinan ta sterke arm, pa por enforsá e lei. E otro medida ku tambe ta parti di hinderverordening ta loke nos ta yama bestuursdwang òf koershon administrativo. Den e medida aki eigenlijk gobièrnu ta tuma pasonan riba gastu di esnan ku ta responsabel pa asina imponé kumplimentu di lei òf para e infrakshon. Un ehèmpel ta por ehèmpel si bo ta ya bo ta bezig ta dump awa residual òf zeta òf algu un kaminda ku no tin mag e pa para e inkumplimentu ei eigenlijk bo mester laga sania e tereno òf limpia e tereno. Si dado kaso bo mes no hasiele, gobièrnu por apliká bestuursdwang na e kaso aki, anto laga limpia e tereno, anto despues manda rekening pa pa e instansia ku ta responsabel pa esei. Banda di esei tambe bo tin last onder dwangsom, ku ta karga bou di obligashon pa sede òf desistí. Akinan ta ta pone eigenlijk un montante komo karga, dus komo last, pa kada periodo di tempu ku e infrakshon sigui perdurá. Bo por pensa riba pa kada dia, tin bia, foral ora ta trata kalidat di airu ku ta kosnan ku por tin efekto hopi agudo, por ta pa kada ora òf por ta pa kada luna. Dus tur eseinan ta wòrdu determiná a base di e. e kondishon di e infrakshon. E altura di e montante tambe ta dependé di e bentaha finansiero eigenlijk ku e infraktor tin pa laga e infrakshon sigui tuma lugá. Por ehèmpel, bo tin un lèkashe di un tanki, anto bo ta laga e sigui lèk pasó e tanki ta kosta muchu karu pa drecha, nos komo gobièrnu e por bai wak ta kuantu e tanki ta kosta pa drecha, anto pone un montante eri di last onder dwangsom ku ta ekivalente na e gastu pa drecha e tanki. Asina bo ta bòltu eigenlijk e balansa ku tabata motivá pa no drecha e tanki, bòlt'e na un banda ku ta bai bisa e hende no ta kuminí mi drecha e tanki aki i no paga e last onder dwangsom. Ya, tambe ya e aplikashon aki ta kondishonal si. Dus e di tres parti aki e por bai solamente si e medida no ta bai den kontra di interes di medio ambiente. Por ehèmpel, bo no por pone un last onder dwangsom na momentu ku tin un polushon di tal grado ta sosodé ku si bo sigui lag'é perdurá e por kousa mas i mas daño na medio ambiente. Ora bo lo bo tin ku apliká sea bestuursdwang, stòp e komo gobièrnu bo mes, maanrekening despues, òf stopzetting. Den e kaso aki manera mi a bisa tur e medidanan aki te ainda minister ta esun ku ta laga enforsá esakinan, no e inspekshon, pero esaki ta bai kambia denter di poko si. Bo tin e instrumentonan di mantenshon administrativo, e Landsverordening Inspectie voor Volksgezondheid, esei ta e Landsverordening Inspekshon. Akinan si bo tin aparte di loke mi a menshoná kaba, pasobra e medidanan ku ya mi a menshoná tambe ta bini dilanti den e Landsverordening di Inspekshon. Bo tin e parti di instrukshon, kaminda bo por duna aanwijzing i indiká puntonan obligatorio. Foral den e parti di inspekshon di kuido bo ta mira ku hopi bia e medida aki ta wòrdu usá dor di e inspektor. Esta ku inspektor di di salú ta duna un aanwijzing por ehèmpel na hospital pa hasi sierto ya sierto puntonan pa vur dor sierto puntonan di akshon. I bo tin butnan administrativo tambe. Aktualmente e but administrativo tin un máksimo di un mion florin den e lei di inspekshon. Anto e verschil entre but administrativo ku un but penal ta ku e but penal òf e but sivil bo tin ku bai un wes pa esaki wòrdu apliká. E but administrativo ta e instansha enkargá ku e mantenshon, dus ku handhaving, mes ta apliká e but. Naturalmente a base di tur e medidanan aki Esun ku ta haña e medida semper tin su ta mantené su derecho p'e por bai den beroep òf den bezwaar i por bai asta un administratieve rechter, dus un la-rechter manera nan ta bisa, si e no ta di akuerdo ku esaki. Enton manera mi a menshoná, den e Landsverordening open di inspectie ta inspekshon, esta e inspekshon ta inspektor ta esun ku ta enforsá. Kon nos ta apliká kòntròl? Nos ta apliká semper e e strategia di òf e modelo di eskalashon. Dus nunka nos no ta kuminsá ku e medida mas fuerte, pero semper nos ta bai ku esun, nos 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 filosofia ta eigenlijk mas soft posibel, pero mas duru nesesario. Dus as soft as possible, pero as hard as necessary. So uiteindelijk nos no t'ei pa straf hende, nos t'ei pa yuda hiba na mantenshon. Pero kaminda mester straf si ta straf. Dus e rei den e modelo aki bo mira ku nos ta kuminsá semper parti preventivo, sigui pa e parti korektivo kaminda bo ta bisa hey esaki ta e kosnan ku bo tin ku kambia. E parti represivo ya kaba einan bo ta bai na e medidanan, por ehèmpel un aanwijzing kaminda bo ta pone hopi preshon pa e kos tuma lugá. E parti punitivo ku ta e parti delaster ku nos no ke yega na dje ta e parti kaminda ègt bo ta straf un hende paso e ya e ta e ta bezig ta mustra kaba ku e e loke e ta hasiendo aki ta intenshonal anto ku e no tin interes di medio ambiente na pecho. E parti di supervishon tambe ta e mesun strategia di eskalashon nos ta usa kaminda si e kompania por prueba ku e mes tin su kòntròl den su man, ke men ku e mes ta sòru pa e kumplimentu di lei ta kana zetá, nos ta mengua e momentunan di kòntròl. Nos por ta haña un verminder toezicht. E kòntròl regular esei ta keda gewoon den kasonan regular, anto kaminda mester pone kosnan kana mas mihó, bo ta haña ku nos ta pone verscherpt toezicht, esta nos ta oumentá e frekuensha di kòntròl. No ta pa straf akinan ta, pero akinan mas bien pa guia e empresa kon e por sòru di mantené su mes na e reglanan. Dus, regla su kòntròl interno di moda ku no ta e inspektor tin ku bai konstatá ya inkumplimentu pero ku e mes adelantá por konstatá esaki i i ya i koregí esaki. E parti di preventivo nos ta semper kuminsá ku konsientisashon. E loke mi ta hasiendo aki mes ta parti di informá i konsientisá tokante di e leinan vigente i kiko nos tarea ta. Indiká punto di korekshon kaminda mester instruí, manera mi bisa kaba aanwijzen, anto als laatste pone sanshon. Anto den e kaso penal tambe bo ta purba di hasié mas tantu posibel dor di foral si ta un hende ku ta hasi algu promé bia duna un atvertensia, pero kaminda bo ta mira ku opzet ta ta ya ta hunga un ròl na e momento ei si bo ta bai ku persekushon penal. Foral si ta aktonan kriminal, ke mena aktonan ku ta un krimen eigenlik ambiental, ku ta kousa daño bewust na otronan pa benefisio propio. Akinan mi ta ke para ketu ratu na e team di kòntròl multidisiplinario ku nos tin, ku nos ta yama X-team. E team aki no ta mes meskos ku e team di meo, òf ku den boki pueblo ta wòrdu yamá team di meo, pero esei Ronnie mes lo splika. X-team ta enfoká riba kombatimentu di delitonan di medio ambiente. Anto den e kuadro ei, ke men nos punto di salida ta medio ambiente, den e kuadro ei nos ta kombiná tur e diferente instansianan manera MNB, ku antes tabata Milieudienst, TAZ, antes GGD, ROP, antes DROF, Domeinbeheer, bap p'e parti belasting, KPC, meo tambe p'e parti di negoshi, i brandweer kaminda huntu nos ta purba di sali riba kasonan ku tin aspektonan multidisiplinario. Natural kasonan ku ta aspekto di medio ambiente so bo ta purba hasiel komo inspekshon di medio ambiente huntu ku e servisio di medio ambiente. E benefisionan pa traha den team multidisiplinario ta ku bo ta fortifiká e team mes, ke men ku bo tin mas mankracht paso manera boso sa gobièrnu pa basta aña tin skarsedat di personal, anto esei ya e tin efekto riba e frekuensha di kòntròl plus e abilidat pa por kontrolá e diferente instanshanan òf aktua riba e diferente kehonan. Entonces dor di kombiná forsa bo ta traha un sinergia ku ta un tiki mas efisiente si. E benefisio tambe ta ku ora bo ta hasi un kòntròl multidisiplinario, bo ta atendé tur e aspektonan legal den un bia. Ke manera bo no ta haña bo ku djaluna inspekshon di medio ambiente ta bin pa e aspekto di medio ambiente, djamars inspekshon di medio ta bin pa e e aspekto di negoshi, djarason TAZ ta bin pa e aspekto di higiena. Dus anto ku semper bo ta òf ku abo komo empresario ta pèrdè masha hopi tempu mes Tempu balioso eigenlijk pa bo negoshi dor di kada bes risibí un otro instansha di kontrol. Laat mi wak. Esakinan a pasa kaba. E tepnan pa empresario. Esakinan mi mes a pone nan riba un rei paso a base di tur e bishitanan of e eksperensia ku uiteindelijk bo ta haña den vèlt, bo ta mira ku e ta hasi un diferensha basta signifikante ora ku empresario sa kon pa e deal ku kòntròl na un manera, ya, un manera adekuá. E promé tep ta eigenlijk sa bo derechinan, pero sa bo debernan tambe. Dus sa bèrdat ku bo tin bo derechinan, ku bo ta wòrdu protegé pa e lei, e mesun lei ku ta eksihí òf ku ta duna outorisashon pa kontrolá bo negoshi ta protegé bo tambe, por ehèmpel den e parti di geheimhouding. Pero komo de e otro banda ta e debernan ku bo tin tambe, ku bo tin ku duna medewerking, paso No duna medewerking tambe ta un overtreding pa cual bo por wordo persigui p'e. E tip tambe cu mi tin cu semper bisa duna semper e cooperacion necesario paso e ta haci con e control mucho mas supel y lo bo bay wak tambe lo bo mira cu esun cu ta bin controla bo di berdad no ta sali su cas pa bin treiter bo of pa bin kibra bo negoshi, pero e ta bini cu den su mente e cumplimento di e ley cu e ta controla riba dje. Su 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 prestacion tambe ta wordo midi riba esey, dus cu e cumplimento eyfo ta na orde. Anto pa e pa cu e inspector mes, dus ora esun cu ta bin inspecta of Kontrolá, Bo por eksigí di e inspektor pa e identifiká su mes, pasobra esaki semper mester por hasi esaki. Tambe esun ku ta kompañ'é ku trabou bo mester por sa ta ken ta bini, dus no por tin un hende ku bo no sa ètòl ken e ta. ta drenta bo negoshi. E inspektor ta indiká motibu di su bishita tambe, sea ku e ta bin bishitá òf inspektá a base di un keho òf e ta bin a base di un kòntròl rutinario. Anto, despues ku e kòntròl tuma lugá tambe bo tin derecho di sa ta kiko ta e konstatashonnan preliminar. Dus no no por ta ku e kontrolador ta bai fo'i bo empresa, anto bo no sa ètòl kiko el a konstatá, anto despues lo bo haña bo ku un sorpresa ora un raportahe a bini kla. Pues esei, eseinan ta algu ku ta bon pa bo sa, anto eseinan ta kosnan ku bo por puntra pa hasi eseinan. Ora un instansha wòrdu kontrolá no ke men ku ta falta di konfiansa tin òf sospecho ku tin algu robes. Kòntròl por truma lugá sin esakinan. Ora tin sospecho hopi bia bo ta bai ora riba e parti di opsporing, pero esei ta un parti penal. Pa e parti di inspekshon bo no mester tin sospecho pa por ehersé e parti di kòntròl. Komunikashon ta keda sumamente importante. Si bo tin kalke pregunta, no keda kuné tené, pero puntra esaki. Si bo tin remarke tambe, indiká esaki, no keda ku nan tené. E parti kaminda hopi bia kos ta bai robes ta ora di tur dos banda, eh, ora hende, e empresario no ta komuniká òf vosiferá kiko e ta pensa, na un manera respetuoso naturalmente, òf ku por ta e supervisor ta lubidá di bis'el algu. Semper nos ta bisa, bo tin pregunta, puntra, bo tin remarke, indiká esaki, pero mantené e rèspèt, pasobra e rèspèt ta eigenlijk e zeta ku ta pone tur e kos kana super. Anto pa bo mes komo empresario kon bo por prepará eigenlijk pa un kòntròl, dus promé ku e kòntròl, perkurá pa tur bo dokumentashonnan ta na òrdu i aksesibel tambe. Dus perkurá pa nan ta binnen handbereik, sea digitalmente òf por ta ku nan ta den un kashi, foral si ta papelnan ofisial ku ya bo tin nan op schrift. Informá empleadonan tambe di reglanan aplikabel. Dus empleadonan ku ta traha den bo empresa mester por sa ku, por ehèmpel, e empresa tin un vergunning, anto mester por sa si e vergunning tin kondishonnan aden. Nan mester por konosé e kondishonnan ku ta aplikabel pa nan trabou, pa nan parti di nan ròl den e empresa. Perkurá tambe pa bo tin bo propio supervishon interno. Ku otro palabra, tene bo mes skèrpi. Sor bo tene bo mes skèrpi, manera mi a indiká promé, e mes ta yuda bo ku nos ta mira, ah, e empresa aki mes tin su kos na mou di kòntròl. Nos ku nos kapasidat limitá, dus nos personal limitá, nos ta bai yori kontrolá otro kamindanan kaminda e inkumplimentu ta mas, ya, mas prevalente òf tin mas riesgo di inkumplimentu. Anto abo ta haña yori verminder toezicht ku ta den bo benefisio tambe pa e tempu ku bo ta gasta pa risibí inspekshonnan. Durante di un sesion di control, ricibi e inspector of e team di control di forma amabel, esey semper ta yuda. Pasobra si bo cuminsa na bisa cu no, bo sa drenta kinana of bay controla, bay busca ladron, etc. E ta escala algo sino di corda cu e inspector tin e autoridad pa si e wordo ninga pa drenta pa haci uzo di forsa bruto. Y nan niun inspector no ke bay, pero nan no ta bek si pa hasi uso di esei si no tin otro manera. Bo tin mag di puntra naturalmente e inspektor tambe enkargá pa identifiká su mes durante e seshon di kòntròl manera mi a bisa i den ki kuadro el a bin kontrolá. Esei bo tin mag di hasiel. Sòru tambe pa e persona pa tin at least un persona ku ta fungi komo punto di kontakto durante e inspekshon i despues di inspekshon. Pues ku no ta diferente persona ta bisa kosnan ku por kontradisí otro. Hopi bia ta e inspektor mes lo puntra esaki si. Dus e inspektor lo puntra pa papia ku un hende, anto lo guia esaki. No inspedí e inspektor òf kontrolador den su trabou den kaso ku mester hasi uso di su outorisashonnan. Na momentu ku e inspektor bisa ku e tin ku mira den sierto bukinan ku ta relashoná ku e inspektor, bo por puntra si aklarashon dikon esei ta relevante. Esei semper bo por hasi, pero nunka impedí òf skonde esaki. Kòrda ku esaki ta un delitu i si e inspektor haña sa asta despues di inspekshon ku eigenlik kosnan a wòrdu skondé i ku bo no a duna e kooperashon, e por eskalá sin ku ta nesesario. Dus esei ta bai mesora na punto seis ku ta bisa sea honesto, no purba gaña òf tapa kos, paso al final nada no ta keda skondí. I despues di e seshon di kòntròl tambe purba pidi un relato òf raportahe por eskrito di e kòntròl. Normalmente esaki mester sosodé sin ku bo pidié, pero den kaso ku kisas esaki tarda, lokual ta posibel, bo por pidi esaki. Anto den esaki lo mester tin e konstatashon, dus kiko a konstatá durante e kòntròl, kiko ta e puntonan di korekshon òf mehorashon, si esakinan natural ta vigente. So si e kòntròl bai sumamente bon, lo por ta no tin punto di mehorashon òf korekshon, do natural ki término ta mará na esaki. Una bes bo haña e raportahe tambe, kumpli ku e palabrashonnan así, esaki di mes ta yuda ku den futuro ya, e preshon di kòntròl tambe ta baha riba bo empresa. Apliká e puntonan i si esaki ta difísil pa apliká tambe indiká esaki. Pasobra nos sa ku hopi bia kisas loke bo no ta kai ariba por ta e inspekshon, e inspektor e no ta un konsehero si no, pero e por guia bo si pa bisa bo kon lo ki kaminda lo bo por kue. Sòru pa manera mi a bisa ya pasá, asta durante despues di e seshon tin un persona ku ta fungi komo punto di kontakto ku e inspektor sa ku ke ta komuniká, anto ku e komunikashon ke ta hasi tambe ta un komunikashon ku ta wòrdu konsiderá komo unu règmatig den bo kompania. Loke nos a mira ta ku nan ta bisa durante e inspekshon, ah no, bo por komuniká ku por ehèmpel e HR manager, pero despues ora bo hasi tur e komunikashon nan ta bisa no, pero e no tabata outorisá pa por a bisa bo sierto kosnan òf tuma desishonnan. Esei ta kompliká eigenlik e relashon. Si bo sa ku bo ke apuntá un hende pa ta e punto di kontakto, e hende ei mester ta esun tambe ku ta outorisá pa sea tuma desishonnan òf komuniká namens e kompania. I tene na kuenta tambe ku e relashon di supervishon ta unu permanente. E no ta kaba, pero e ta unu ku mientras tantu bo negoshi ta eksistí, anto e tin ku kumpli ku e leinan, e e relashon ta keda eksistí. Pues mantené esaki bon dor di apliká rèspèt mutuo. Dus sòru pa e komunikashon ta hèlder, anto sòru pa e e rèspèt ei. Den e kasonan ei e kos lo bo no tin problema, al kontrario lo bo bai mira mas i mas e benefisio ku kòntròl tin, ku ta hasi bo mes skèrpi, ku ta salbaguardiá tambe interes al final di bo negoshi. Aki nan algun informashon práktiko ku kisas bosan lo por hasi uso di dje. Esakinan ta e informashonnan di kontakto di tantu Inspekshon di Salubridat ku boso por tuma nota di dje i tambe Exteam ku ta e numbernan sero ocho shen sero ocho shete shete i sinku binti sinku binti sinku ocho shete. Esun sero ocho shen ta un number gratis. I e otro no ta gratis, pero tambe ta bai na e mesun kaminda, kaminda bo por registrá keho. Naturalmente, e liñanan ta solamente disponibel durante orario di ofisina, pero bo por email semper na exteamcuraçao@gmail.com pa kehonan relashoná ku medio ambiente. Anto preguntanan spesífiko di inspekshon, bo por email òf bèl Inspekshon di Salubridat. I preguntanan relashoná ku pèrmit di molèster, hindervergunning, òf otro tipo di pèrmitnan, esei ta e di tres parti ku ta MNB, antes Milieudienst, por mail na infomail@gobierno.cw òf bèl 432 58 00. Nan ta keda na Colón. Pues e edifisio di GMN na Colón i nan tambe lo bo por hasi un bishita personal si ta nesesario òf si ta kuminibu. I natural pa tur aspektonan legal por chèk riba gobierno.cw tambe òf wz.gobierno.cw bo por haña un bista riba tur e leinan ku ta vigente, inkluso e leinan di medio ambiente. Esaki tabata mi presentashon. Mi ta a komprondé ku e preguntanan lo bini na final di e presentashon di señor Cornelis. Danki pa boso atenshon. Mi ta pasa palabra bèk pa moderadó. Masha masha danki pa e presentashon señor Clifford de Lanoy. I awor nos ta pasa mesora pa e presentashon di señor Cornelis. Mi kier a yama un bon tardi na e audiencia. Clifford, danki pa bo presentacion. Mi kere despues di e presentacion di Clifford aki, ya, kiko mas mi por bisa? Clifford a bisa practicamente tur cos, pero nos lo trece esun di nos parti, caminda nos lo splica kiko tur e parti di meño, parti di inspeccion economico ta haci. Mi wak kon ta subi kos aki. Mi tin un problema pa mi hasi screen aki grandi. Mi wak. Ok, sí. Nos ta di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, e parti di inspekshon, ku tambe eigenlijk ta hasi práktikamente mes un trabounan diario ku tur e otro timnan di inspekshon di e diferente ministerionan. Inspekshon ekonómiko, dis pa mi splika e parti hierárkiko, ta posishoná independiente bou di Minister di Desaroyo Ekonómiko. Anto e tarea di inspekshon ekonómiko ta pa ehekutá kontrolnan di eikwezen i kontrol ekonómiko. Anto ki ratu nos ta bai mira diferensha entre e departamento di eikwezen i e kontrolnan ekonómiko spesífiko. Anto e meta di esaki ta pa frena inflashon i protehá tantu e provedor komo e konsumidor. E tim di inspekshon ekonómiko ta enkargá ku kumplimentu di lei i reglanan ekonómiko i tambe ta hasi kontrol riba pèrmitnan ekonómiko. E tarea aki ta dirigí riba kumplimientu di e maneho di tantu nos propio ministerio, pero tambe riba lei i reglanan di stakeholdersnan eksterno. Na momentu ku e tim di inspekshon ekonómiko tuma nota di kualke inkumplimientu, esaki lo tuma un desishon konhuntamente ku e otro instansianan den ehekushon. Anto, Clifford ta papia wòrdu di e tim multidisiplinario. Mi tin ku bisa en bèrdat ta ku pa evitá ku bo ta keda fastidiá e konsumidor òf e provedor ku ke tu bai bo ta bai bishitá serka dje, bo ta bai hasi bishita awe kon un ministerio, mañan otro ministerio ta bai, anto bo ta keda bezig. Esei no ta e manera mas efektivo i efikas pa bo hiba un kòntròl na e diferente lokalidatnan. I ta p'esei, ora ku nos konstatá algu, nos ta bai komo tim, manera Clifford ta bisa awor i kaba, i bo ta hasi e kos aki den un biaha. Meta di ekspanshon ekonómiko ta pa frena inflashon na promé lugá, dos, pa tin un komersio hustu i pa protehá e provedor i e konsumidó. Ta importante no pa bo realisá ku tantu e provedor komo e konsumidor tin ku wòrdu protegé. Dikon? Nos tin ku zòrg pa e konsumidor e haña loke e pidi. E mende si nos kon ehèmpel aki rato nos ta por mira na un pòmp di gasolin por ehèmpel, si bo pidi binti liter di di gasolin, bo tin ku garantisá komo gobièrnu òf komo e instansia ku ta kontrolá ku e konsumidor realmente ta haña binti liter i no djes nuebe. Pero di otro parti, bo tin ku sòru tambe pa e provedor no ta duna dimas, pa esaki tin konsekuensia riba su negoshi ku na fin di sierto periodo Ora e bai hasi kuenta ku Curoil, e ta ripará ku el a duna mas gasolin òf mas komustibel. Esei ta nifiká ku e tin pèrdida ku tur e konsekuensianan ku esei por tin pa su negoshi. Kimente esei ta importante pa bo protehá ámbos, tantu e provedor komo e konsumidor. Protehá e provedor, Departamento di Eikwezen. Departamento di Eikwezen su kontrolnan diario ta tuma lugá na botikanan, pòmpnan, kuriernan, empresanan grandi, konsultasiebureau i tur otro negoshi ku ta hasi uso di aparatonan òf instrumentonan ku ta ser usá pa pisa òf midi pa uso komersial. Dikon ta importante? Mi ta duna un par di ehèmpel práktiko. Na momento ku bo bai un botika, bo tin diferente tipo di balansa. Den un botika, por ehèmpel, bo tin un analytisch balans, analytisch weegschaal òf un meetinstrument. Anto eseinan ta pa, por ehèmpel, ora ku dòkter preskribí un resèpt pa bo, ku bo bai, ta duna un ehèmpel práktiko, 500 miligram di paracetamol, por ehèmpel. Bo tin ku zòrg pa na momentu ku e remedi ku a wòrdu presentá dor di dòkter ta wòrdu trahá den e apotek, e ta konforme e spesifikashon ku dòkter pone riba e papel. Si e balansa no ta fuera di kalibratie, esei por trese kuné ku òf e remedi ta bin ku ménos dosis òf ku mas dosis, ku tur e konsekuensia ku esei tin pa bo salú. Anto p'esei ta importante pa e balansa ei ta bon di kalibrá, bon di eik, pa evitá problemanan ku salú. Den kuadro di un supermerkado òf un fábrika, einan nos ta kontrolá e parti di eerlijk handelsverkeer. Ke men si bo yega na un supermerkado bo pidi por ehèmpel 500 gram di kualke produkto, bo ta paga pa 500 gram, pero bo tin ku ser garantisá tambe ku bo ta haña 500 gram i no 400. Anto eseinan Eikwezen ta esun ku ta kontrolá tur e aparatonan ku ta wòrdu usá pa pisa ku midi. Mesun kos ku mi a duna ehèmpel na pòmpla di gasolin, e dispenser ei ta wòrdu kontrolá pa na momentu ku ta 20 liter bo pidi, bo ta haña 20 liter. Anto pa hasi esakinan nos tin aparatonan spesialisá na nos kantor kaminda nos ta tur aña di nobo nos ta manda nan kalibrá afó pa nan kumpli ku e spèksnan internashonal. Akinan nos ta kohe por ehempel un dispenser ku bo tin e matkan bo ta midi e volume di e dispenser. Ta bon pa nos bisa si ku Eikwezen no ta kontrolá kalidat di e kombustibel. Nos ta kontrolá simplemente e kuantidat, ke men di volume. Na momento ku bo pidi e kantidat di volume ku bo pidi ei, ku realmente bo ta hañ'é. Awor, akinan ta bon pa mi hasi un un duna un splikashon over di e kohementu di gasolin. Nos tin e kustumber ku nos ta kumpra gasolin pa sèn, kantidat di sèn. Un hende ta yega ta bisa mi na mi 25 florin di gasolin. Wak, e úniko kos ku bo ta kumpra pa sèn ta number. Sa? Un yutin di 94, un florin di 80. Pero básikamente, meskos ku ora bo yega un supermerkado, bo no ta pidi na mi dies florin di bistek òf dies florin di rabu. Na un pòmp di gasolin tambe, eikel ta pa volume bo tin ku pidi. Loke ta bon pa bo tene kuenta kuné, ku riba e dispenser tin un par di display. Un display di sèn, un display di volume. Na momento ku bo yega inana, si bo sa, laga nos hasié práktiko, si un liter di gasolin ta kosta un florin, mi sa ku si mi pone pidi dies liter, ta dies florin mi tin ku paga. Ke mende, bo tin bo dies florin na man, bo sa ku ta un florin pa liter, ke mi ta pidi dies liter. Mi tin ku wak riba e dispenser di volume no, ku datwerkelijk maya dies liter. Bo sa dikon, oudiensia? Pasobra hopi be nos ta pidi dies florin di gasolin, nos ta wak riba e dispensa di sèn, anto na momentu ku e yega nuebe nobenta i nuebe ke para einan, kasi kasi nos por mata e pòmphouder pa esun sèn ei. Pero nos no ta mira e kantidat di volume ku nos a haña. Entonces esei ta importante pa bo chèk. Kontrolá tantu e display di e sèn komo e display di e volume pa bo sa ku e kantidat ku bo a pidi ta esei datwerkelijk bo ta haña. Protehá e konsumidor. Dikon tin ku protehá e konsumidor? Pa krea base di konfiansa. Hopi bia nos ta bisa no ku e hende ta bai un tienda tin un base di konfiansa, p'esei mi ta keda bai e tienda aki, pasobra m'a gana sierto konfiansa di tantu e doño por ta di e trahadónan, e empleadonan, anto mi ta sigui bai nan. Na momento ku e konfiansa ei bai pèrdí pa motibu ku bo ta bende mi kosnan ku a pasa fecha, ku esei ta un outoridat di GMN, na momento ku bo ta bende mi kosnan ku no ta apto pa konsumo humano òf na momento bo ta bende mi kosnan ku preis no ta stipulá riba dje òf na momento bo ta bende mi kosnan kaminda gobièrnu ta regulá sierto preisnan di produktonan di makutu básiko anto bo ta bende riba preis bo ta kibra un konfiansa. Anto básikamente esei ta e trabou di inspekshon pa tene kuenta ku tende nos tin ku kontrolá e pidanan. Awor, manera Clifford a bisa anteriormente, tin hopi komersiante ku si ta kumpli kabalmente. Pero tin algun komersiante ku dado momento no ta kumpli, anto den nos parti di kontrol nos ta bai dirigí riba esnan ku hopi be ta den inkumplimentu. E komersiante ku defakto den kumplimentu ei lo e bai haña ménos bishita di nos kompará ku esun ku keer op keer ta den overtreding, pasobra nos tin ku garantisá si ku e konsumidor ta wòrdu protehá, spesialmente kontra di komersiantenan, mi no ke bisa di mala fe, pero ku ta hasi mufnan straño. Ta p'esei abo komo konsumidor tambe tin un tarea pa verifiká loke bo ta kumpra. Anto hopi be nos ta bisa, no bai kas, anto ora bo yega kas bo ta kontrolá loke bo a kumpra anto bo ta realisá ku ey, e kos ku mi a kumpra aki su preis no ta kuadra ku su peso òf e kos ku mi a kumpra aki tabata tabata dañá. Kontrolá bo pakete fei ora bo ta den e establesimentu i na momentu ku bo konstatá algu ku no ta kuadra, bo tin tur e derechi di reklamá i hala atenshon di e provedor en kuestion. Esakinan ta diferente paketenan den kual bo ta mira ku fechanan a pasa òf e preisnan no ta bon indiká òf e preisnan no ta bon pone riba e produkto. Esaki ta por ehèmpel e lechi ku ta un produkto di makutu básiko ku ta wòrdu regulá dor di gobièrnu. Ke men di bo tin ku paga tinu pasobra ora bo ta den e supermerkado abo mes ta bo propio polis, abo mes ta bo propio vigilador pasobra Ni Clifford no t'ei, ni nun dje otro hendenan di medio no t'ei, ke men di, abo tin ku handle. Ta p'esei e sekshonnan di informashon aki ta pa konsientisá bo i hasi bo mas alerta pa na momento ku bo ta kumpra kos bo tene kuenta. E tareanan di inspekshon. Manera Cliff ta bisa awor ei, nos ta pasa riba nan, e parti di inspekshoná ta kontrolá ku tur negoshi ta mantené nan mes na reglanan stipulá. Anto mi tin ku bisa na momento di kontrol òf na momento ku e funshonarionan drenta bo negoshi serka nos, nan mester identifiká nan mes. Ke men nan ta identifiká nan mes, nan ta splika motibu dje bishita, ke men kiko nan ta bai kontrolá, nan ta bisa bo tambe kuantu tempu nan ta bai dura den bo negoshi i banda di esei bo mester pone un hende, ke men loke ta pasa ku e doñonan di establesimentu tin ku pone un hende na disposishon pa kana huntu ku nos den kuadro di transparensia. E parti di supervishon, bo ta kontinuamente keda wak ku tur kos ta konforme lei, manera Clifford a bisa, e parti di supervishon ta loke nos ta yama na hulandes toezicht, mantenshon di òrdu, aktua na momentu ku práktikamente no ta mantené na reglanan. Anto e parti di kontròl, bo ta chèk si tur kos a sigui bon. Anto e parti di kontròl tin dos aspekto. E tin e parti di kontròl atministrativo, anto e kontròl práktiko. Si nos ke bai kontrolá un negoshi riba su parti atministrativo, su papelnan, di fakto mi por chèk for di den kantor si e negoshi ei tin pèrmit si òf nò. Pero loke si mi no por chèk ku e negoshi ei ta kumpli ku su doelstelling stipulá den su pèrmit. Por ehèmpel, un ehèmpel práktiko, si bo haña un pèrmit pa bende chukulati, Anto bon tin mag di bende zetebrik of bateria auto. Pero pa mi constata esey, mi por cheke den kantoor. Mi mester bay ter plaatse pa mi cheke esey. Anto esey eigenlijk ta e parti cu nos ta sali bay den field pa controla e partinan ey. Mi tin cu bisa bo cu Inspeccion Economico tin un planificacion anual, ke men di kico nos ta bay haci durante henter aña. Anto tambe nos tin un liña di keho, ku aki rato nos ta bisa e number, kaminda ku tur hende por entregá nan keho, pasobra nos no por ta tur kaminda pareu pa sa kiko ta robes ta pasa den komunidat. Ta p'esei nos mester di backing di nos siudadania, ta mende ora bo nota un kos ku ta robes ei banda, bo ta avisá esei serka nos, nos ta garantisa ku nos fuentenan, manera nos ta bisa semper, ta Santana nos ta bai ku nan, pasobra pa nos ta e informashon ta importante. Nos a parti Kòrsou den sinku zona, di kual periódikamente kada tres luna e funshonarionan ta wòrdu ruler pa nan bai kontrolá zona. Dikon? Bo tin ku garantisá ku e funshonario ku de fakto ta hasi e kontrol no ta bai bira un opheto òf no ta bai bira un hende ku dado momentu. e por kai den tentashon. Anto pa bo hasi esei, bo no ta laga e keda hopi ratu den mesun lugá, pasobra bo ta bai kuminsá kustumá ku e komersiante, ku tur e konsekuensia ku esei por tin, pasobra e funshonario ta keda hende. Anto no pasobra e ta mal hende òf bon hende òf pasobra e ke hasi mal òf nò, simplemente e echo ku bo ta kustumá ku un hende por trese kuné ku bo ta bira mas fleksibel, anto despues di e fleksibilidat ei bo ta kuminsá hasi kosnan eigentlik no deseá. Anto p'esei nos ta ruler nan kada tres luna, esun aki ta kambia di zona, anto dado momento bo ta haña kruiskontròle tambe. Pasobra den e promé tres luna si tin kos ta ku e promé kòpel no a detektá òf a overzí, esun aki tin chèns di korishere dor di mira nan. E diferente zonanan nos tin registrá e kantidat di negoshinan ku tin den kada zona. Mi tin ku bisa bo zona sinku ta un zona, e zona di banda abou. Na teritorio e ta mas grandi, pero kua negoshi no ta esun di mas grandi si bo kompará ku por ehèmpel zona tres ku ta den área di stat. Anto tur e tipo di negoshinan ku nos ta kontrolá ta tur negoshi ku tin mester tin ku ta skrijf in na Kamer van Koophandel, ku tin un registrashon di kamer, pero tambe tur negoshi ku ta ku tin un vestigingvergunning. Ke men e ta varia di karpinteria, muebleria, kapsalon, toko, minimarket, beauty salon, restaurant, you name it. Tur eseinan ta suheto na kontrol. Tur lokual ku Inspekshon Ekonómiko ta kontrolá na e negoshinan. Unu, e pèrmit di establesimentu, loke nos ta yama vestigingvergunning. Nos ta kontrolá tur pèrmit di hóreka, mi tin ku bisa e palabra. No bebe ta esunnan ku ta ku tin restaurant ku tin loke ta snack ku nos konosé komo snack den boka di pueblo pasobra nos vergunningstelsel no no konosé ni snack ni bar pero konosé koffiehuis ku bierhuis ku ta kai bou di horeka. Nos ta kontrolá preisnan di produktonan di makutu básiko pasobra eseinan ta e preisnan òf e produktonan ku gobièrnu ta regulá. Anto eseinan ta margen di ganashi tin ke men di pa mi splika aserka ku bo por haña un produkto ku ta pertenesé na e makutu básiko ku ta varia di preis di un lokalidat pa otro. Dikon? Pasobra ántes gobièrnu ta stipulá máksimo preis. Pero ke esei a trese kuné? Si ami ta bestèl mi produkto for di Bèlgië, anto mi ta yena un florin, anto gobièrnu ta stipulá un máksimo preis di dos florin, mi ta mantené na dos florin, ke esei ta men ku mi margen di ganashi ta un florin. Pero si Clifford ta bestel for di Peru, anto e ta bestel pa un yotin, anto e tambe ta mantené e maximum prijs ku ta dos florin, ora su margen di ganashi ta bira un sinkuenta. Anto ora pa evitá esei, gobièrnu a pone margen na porsentahe, ke men di si ta 20% di ganashi bo tin mag di tira riba e produkto ei, Si ami bestèl'e na na un nivel di un yotin, ta 20% mi ta pone riba dje, esun ku bestèl'e na un florin ta 20%. Esei den kuadro di eerlijk handelsverkeer. Nos ta kontrolá tambe peso di produktonan prepaketá. Ta hopi importante pa abo komo konsumidor, ora bo bai kumpra loke nos ta yama produktonan prepaketá, ta produktonan ku bo ta haña den den e tayó, den e schotel ku e supermerkado a krea. Si bo bai por ehèmpel, bo pidi un kilo di bifstek, anto nan ta merkadeá, nan ta hasi propaganda ku un kilo di bifstek ta kosta sinku florin. Manera bo sabi, un kilo ta mil gram. Ke men di ora mi duna e komersiante sinku florin, e tin ku duna mi mil gram di bifstek. E no por duna mi nuebe shen gram di bifstek anto shen gram di tayó. Pasobra mi ta pagando pa e produkto. E tayó ta un servisio ku e ta duna seka òf e tin ku berekena den su preis. Pero na momento ku bo bisa mi sinku florin per kilo, daadwerkelijk ta sinku florin pa kilo. Anto tin un manera masha simpel pa abo ku ta konsumidó kontrolá esaki. Si riba e pakete tin pará sinku shen gram, ora mi pone riba un balansa aiden, e mester pisa mas ku sinku shen gram. Ke men de fakto e tin ku pisa e sinku shen gram di e produkto, anto aserka ta bini e peso di e tayó. Ke men si un tayó ta kosta dies gram por ehèmpel, ta pisa dies gram, ora mi kohe un produkto di sinku shen gram pone riba e balansa, e tin ku indiká mi. 510 gram. Pero na momento ku mi ku e produkto ei, mi ku ta 500 gram, mi pone, anto e pisa nèt 500 gram, esei ke mende ku e peso di e tayó nan a inkalkul'é den e produkto, anto lokual no ta bon. Anto ku tur bo derecho bo tin derechi di di reklamá. Loke nos ta rekomendá hende hopi bia ora nan ta kumpra karni, tin e sakonan di plèstik ku praktikamente nan peso ta minimal. Kasi bo bisa ta verwaarlozen, e kos tin meta 0.1 gram, 0.2 gram. Anto e ta kumini bo si den kaso ku bo ta sospechá ku e kos no ta korekto, anto no tin un balansa pa bo pisa. De paso, mi tin ku bisa bo ku Ora bo bai supermerkadonan, esunnan ku ta kumpli lo bo mira riba e balansa, semper e balansa no ta para na sero, e ta para na min, min vijf, min tien, pa motibu ku nan a tarer e peso di e schotel, anto esei ta nifiká ku ora mi pone e schotel riba un balansa ku ta min tien, e ora e ta bai sero, anto ora mi ta pone e produkto riba dje, anto ora bo tin garantia ku bo ta haña presis e peso di loke bo ta paga p'e. Indikashon di preis riba tur produkto i artíkulo. Dikon e kòke ta importante? Konforme prijzenverordening, e kos ta masha masha importante. Pa pasobra bo ke evitá willekeur, anto e kos aki ta un kos mundial. Nos tur sa ku dado momento si no tin preis riba un produkto, e hende por bisa bo na bo aparensia, ora mi yega e ta bisa, ah, bo ta un florin, ora Clifford yega e ta bisa, Clifford, ah, abo ta sinkuenta sènt, hoor. Anto dado momento pa bo evitá e kosnan ei, E produkto mester tin un preis di antemano riba dje, pasobra de facto ora mi drenta ku mi pòtmòni, si ta dies florin mi tin, mi sa di antemano ta kuantu produkto mi por kue ku por yega dies florin, pero si nan no tin preis riba dje mi no sa esei. Entonces si pa lei e preis mester ta stipulá. Es mas, e preis ei ta preis ku OB aden, ke men ta preis final. Orario di operashon di negoshi, mi tin ku bisa bo básikamente e lei di e sluitings, openings en sluitingsverordening ta papia di tur negoshi mester ta será entre diesdos or di anochi ku seis or di mainta. Tur negoshi. Awor bo lo por puntra, bon, pero kon e diskotèk ta será? Esei ta e regla básiko. Ta p'esei, por ehèmpel, un tienda no òf un pakus tambe por sera diesdos or di anochi. Pero ki ta pasa? Nan no ta bai keda abrí, so no hende bai kumpra paña ocho or di anochi. Loke si ta pasa ku e tiendanan ku nan por sera diesdos or. Kiko ta pasa pa e otro lokalidatnan ku ta keda abrí mardugá? Nan ta haña un toestemming. Ke na momento ku bo ta un lugá di horeca, por ehèmpel, un kafé, un restorant òf un disko, un club nocturno, bo ta pidi horario mas laat. Anto bo ta haña un toestemming pa bo keda abri mas laat. Anto conhuntamente cu UBW, cu ta e Unit Bijzondere Wet di Polis, pasobra esey mi tin cu bisa ta cay bou di Landsverordening Openbare Orde, e parti di horario di operacion despues di diesdos, nan ta check e bario, e environment cu e lugar ta den, anto nan ta dicidi pa bo te ki ora bo por bai mas largo di dos or, si ta un or, ta dos or, ta tres or, pasobra bo tin cu tene cuenta no cu si tin hende ta biba den bo bario, hendenan mester tin nan rust y nan pas mental anochi, manera mi a bin ta bisa semper, bo cas ta bo santuario, anto eyden bo mester tin rust. Ke men di e goso di E hendenan ku ta gosa ei no tin mag di bira un burden òf un estorbo pa abo ku ta den bo kas. Anto den kuadro di esei e lei e regla pa operashon, e orario di operashon ta wòrdu stipulá konhuntamente ku UBW. Manera nos ta bisa awor ati nos tin ku chèk propósito di negoshi pa chèk ku bo ta handel konforme loke bo a inskribí na kamer i loke bo vergunning ta dikta. I tambe nos ta kontrolá importashon di fruta i bèrdura. Dikon? E parti pardon, e parti di higiena ta parti di kleftenan, klefternan. Pero nos ta kontrolá pasobra dado momento bo tin ku protehá bo bo konsumidornan lokal i bo produkshonnan lokal. E hende ku ta planta batata dushi akinan, si e tin batata dushi pa bende, Bo por permití batata dushi bini djafó, anto ora e bo ta kita su proteccion, bo ta stroba e di hasi negoshi. Ta p'esei tin cierto productonan, fruta y berdura, cu ta wordo consumi of cu ta wordo cultiva localmente, eseinan ta duna proteccion ora tin suficiente pa establece mercado completo. So, na momento, si bo no por abastece mercado completo, anto ora bo ta permiti cierto cantidad bini djafó. Esei ta konhuntamente ku GMN, ku LVV, sí. Manera mi bisa kaba e parti di pa kontrolá di makutunan básiko, e produktonan di makutu básiko, nos ta kontrolá eseinan. Awor aki por ehèmpel e úniko produkto ku tin un máksimo preis stipulá na dje ta webu. Manera boso nan sa, webu tabata dos kuarenta i kuater ku kuater ochenta i ocho pa seis ku diesdos. Awor aki el a bira tres diesocho pa seis, anto seis trinta i seis pa diesdos. Esei ta na kleinhandel. Si bo mes bai kumpr'é na e groothandel, naturalmente bo ta hañ'é na un preis mas barato, bo ta hañ'é na e preis por mayor. Manera bo a bisa kaba e produktonan di prepaketá, bo mester chèk e parti di e schotel òf e tayó ku ta wòrdu tarer pasobra e peso di e foam no tin ku wòrdu inkluí den e peso di e produkto. Indikashon di preis mester ta riba tur produkto, manera mi a bisa inkluyendo OB, e orario di operashon, manera mi a bisa entre diesdos or di anochi ku seis or tur lugá mester ta será. Esaki ta parti di importashon di fruta i berdura. Akinan bo ta mira un un schedule kaminda ku e diferente produktonan kada dos siman ta sali e schedule aki kaminda ta bisa Kua produkto por wòrdu importá anto kua no? Anto esaki ta konhuntamente den den koperashon ku LVV ku nan ta manda bisa nos kua ta e produktonan ku tin skarsedat riba merkado ku si por wòrdu importá, kua no tin skarsedat anto eseinan no por wòrdu importá. Mi tin ku bisa ku na momento ku tòg e komersiante disidí di importá e produkto ei ke no tin mag, e produktonan ei ta wòrdu kogi den beslag anto e ta wòrdu duná na stichtingnan of lugarnan ku di no no lugarnan ku no ta hasi ganashi den nan den nan den nan negoshi, por ehèmpel opvangnan, manera mi a bisa stichtingnan of lugarnan ku ta di hende grandi, pasobra nos ta duna nan eseinan. Pasobra a sali un dekreto si ku ora bo konfiská kos di kome eigenlik bo no ta destruyé Kontrali na por ehèmpel alkohòl òf sigaria ki kosnan ei. Bo no ta bai benta kuminda afó anto kaminda tin hopi hende den nesesidat. Kontròlnan ta tuma lugá tin biaha huntu ku e otro instansianan. Manera Clifford ta bisa awor ei, nos ta sali pa kontrolá, nos no ta sali pa sera nos negoshi. Pero kiko si nos a determiná komo Inspekshon di Meño, na momento ku nos sali, nos ta hasi kontrolnan ku ta den nos outoridat pa hasi. Pero si mi yega un lugá, por ehèmpel, anto esaki den kuadro di kontrolnan nos a bin ta eksperensiá ku hopi bia ora un lugá tin un kos robes ta hasi, e tin mas kos robes ta hasi. Mi ta duna un ehèmpel. E lugá nos ta yega, e no tin ni inschrijving na kamer, e no tin papel di kamer, e no tin kaart fiskal di bab. Hopi be bo ta konstatá ku e lugá ei tin un par di trahadó ilegal ta traha. Nos ta sigui chèk, bo ta mira ku tin un par di waya straño ta kologá den plafòn. Lugá ta resultá mañana dus keke tòrta koriente. Despues for e tin un pipa ta pasá paralèl ku esun di Aqualectra, e tòrta awa. Anto ki ta pasa? Nos ta schakel in e instansianan konserní. Dikon? Nos no por permití nos mes komo funshonario di gobièrnu ku mi ta yega einan, mi tarea ta pa kontrolá pèrmita ekonómiko, anto mi ta mira un kos robes mi ta bira bai pasobra mi ta bisa esei no ta mi tarea. No, nos ta un gobièrnu, nos ta traha pa un pais. Ke men di den kuadro di koperashon Domingo bisa hopi bay op ambtsniveau, manera Clifford a bisa worde over di X-team tambe, nos ta traha huntu hopi pasobra na final nos ta traha pa e mesun kousa ku ta na bienestar general. Anto p'esei e team multidisciplinario aki op in het leven pa konhuntamente nos drenta e lugá, anto kada hende hasi nan trabou riba nan tereno pa asina nos por, bo sa, yuda e kousa. Meño ta kontrolá e akto mesora riba tur komersiante i negoshinan klandestino ku ta operá skondí òf sin un pèrmit pa hasi esaki. Manera bo sa, fei ora bo tin un negoshi ku dulnan komersial, bo mester tin un pèrmit. Anto pa garantisá bo sa bienestar i salú di nos komunidat, nos ta aktua konforme nos mandato. Anto manera mi a bisa anteriormente, nos ta schakel in tur ministerio ku tin ku wòrdu ingeschakel na momento ku nos konstatá kosnan straño. Finalmente, mi tin ku bisa ku nos tin un liña di keho ku ta un WhatsApp. E ta 5 11 14 44. Pasobra nos tin nos ofisiële lijn, nos telefoonlijn ku ta 462 14 44, ke men di e último sifranan ta keda meskos. Esaki ta un liña di di app ku bo por saka potrèt, kalke keho ku bo mira bo ta mand'é pa nos. Loke sí nos ta hasi, nos ta verifiká ku e keho ta legítimo promé, pasobra den pasado nos haña nos ku hendenan ku ta duna keho di sierto instansianan Kaminda ta resultá ku ta hendenan ku tabata traha na instansia ei hasi aktonan straño, nan a wòrdu retirá for di trabou, anto wòrdu komo parti di vengansa òf di mala fide, nan ta bisa kos ku no ta bèrdat. Ke men di nos ta chèk ku e keho ta verídiko, anto na momentu ku nos konstatá esei, nos ta aktua. Nos kier a gradisí pa tur ku a duna atenshon na e presentashon i si tin pregunta nos ta ei pa kontestá.